Jiex daaih se ndau wuov yaac laengz zingh meih mbuo yietc zuangx bun hnyouv qaqv, bun hnyouv qaqv nyei jauv naaiv gengh orn duqv ninh mbuo baaux nzung guanh camv nyei oc. Ndau wuov maiv gunv hnangv nor mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, gorngv mbuo zoux daaih zuqc fai dorngc, yie sienx dingc gorngv ninh mbuo yaac gengh longc nzengc ninh mbuo hnyouv fu-sux Tin-Hungh nyei oc. Baaux nzung ceng Tin-Hungh, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh oc. Maiv gunv gorngv mbuo haiz muangx haiz maiv nangc zuqc muangx fai maiv nangc maaih mueiz fai, liuz naaiv mbuo ganh tengx jienv zorc oc. Oix zuqc jaa deix nzauv, jaa deix norm daanx bun ninh gaam deix maaih deix mueiz. Hnangv nor oc, ndau wuov tengx jienv zorc. Jiex mingh mbuo aengx maaih ndau wuov buonv-deic jiu-baang maaih diuh lengc jeiv nzung oc. Liuz naaiv mbuo aengx oix zipv taux ndau wuov lengc jeiv nzung nyei mienh oc. Next we have a special song singing by Muangx Lin, Ceng Zoi, Mei Nyaanh and Joseph. Mbuo lengc jeiv nzung nyei ndau wuov duqv oc, cuotv duqv oc. Longc aqv, yie mv zeiz fin-saeng nor yie lueic mv longc aqv. Laengz zingh ndau wuov, ninh mbuo biei dauh baaux jeiv nzung oc. Thank you for the special song. Yaac laengz zingh meih mbuo yietc zuangx mbuo jouh qaqv meih mbuo fih hnangv nyei oc. Liuz jiex mingh yie mbuo ih hnoi naaiv aengx tiuv diqv dien maiv nangc hnangv mbuo zinh ndaangc mbuo zoux yinh wuov naaic mbuo aengx mingh jienv mingh jienv mingh go deix nyei. Liuz mbuo cingx daaih ndau wuov taux zunh doz oc, liuz taux wuov taan Ging-Sou, fin-saeng daaih zunh doz nyei biauv nor, ih hnoi yie mbuo tiuv da'nqaang deix, hnangv deix mbuo mingh zoux leiz-baaix nor, mbuo yietv baaux deix nzung liuz naaic mbuo zunh doz aqv. Liuz naaic se weic buatc mangc taux, bun mbuo buatc taux gorngv hnangv nor naaic mbuo maiv gaengh kouv. Liuz naaic mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei doz. Weic zuqc mbuo daaih naaiv naaic longc jienv jiex mbuo oix haiz Tin-Hungh nyei doz, oix haiz Tin-Hungh nyei waac. Nor se gorngv yie mbuo yietv lauh daaih lorz naaic dangh naaic mbuo